Tin uçó boine di cukkuare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullah. Iín añárar Camp 7 or mazé oindó zediya, hér mazé Jaforor block, e block or mazé, Kutupalong Camp 7 or mazé. Ei 1ta baze dóijje de eriya oin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bái, aññí aziya cukkurbar, 25 tarík Februarir 2022. Aziya cukkurbar, Bangladecór 1ta baze Camp 7 Kutupalong moidde oindó zediya buli hoór. Tará hóbor, zará audio clip ól de, tará din tarík sóhi gorí no hoór. Samne hotá yián buzái diya zadde. Onora beggúne dua goríban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.